Phung kaham jotono no hai hai tei waisa tini kwtal sal. Tini phungni thai no vlog start khai rwkha. Watwi wanai tongo. Nobar sip sip miya horni simi watwi wamani. Nobar siwi. Thachuk bo kwrai suka thachuk kotor kotor. Beng tunai bai khito thachuk phunuk am nongna. Tabuk bo watwi wanai. Nobar sip sip. Watwi wanai season ba wasinai belai. Mayo nokha somsoka mar khe. Mayo. Rwnai mo tini somoi thaka. Tubdi. A jogo twi abo khlai ka di uri nai si. Nasidi. Watwi kisa kisa kwlai sokha. Sat saka jogo tei thak phunuk mangam. Thachuk pai sinai tam khe phai tongkha nobar. Pura andra gundra wngkha le. Oh mayo. Nobar ma khe phaikha. Buphang rok baya bai tok. Tok rok kirijak bai kha. Hachirok berok tok bai kha. Babu. Watwi bo thagwi paikha, nok bo phari paibai kha. Sat saka thangna, thachuk kwlai tongkhana kwbangma, thachuk khosaiya. Ang tongma chaya, hai phano khosaiya ta. Bokhorok motom mani the. Omo, ri kwbangma ya. Andra gundra. Omo, thachuk kwbangma, back camera tei phunukgani. Ani phursa jangwi tongkha. Ses buphango kwskari khe le. Wngkha. Kun muni masa sini motai. Aswk kwbangma kotor kotor kwlai bai ma gana. Tei bo thang tongkha le. Is, manwi tujak liya. Kotor kotor. Ma gana. Mai. Ta kamo ang nogo sma rok nai. Je sanai pha jathwng. Manwi sinai ma phaigana manwi, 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 manwi tongori. Manwi je phaigana. Watwi wabai paikha hingkhe fresh pura abong tokha. Tamhinai. Ma ta hanai hapa hai da motom hanai tam hanai ya tei. Nasidi. Nobar bo sip sip thanda thanda. Yang thachuk joto sana hamle kwrai mani. Manwi nai gana khosanai. Khati nang ta, aswk kuchuk man kwlai thung borok. O thachuk thoiya se kwlai man mo. Test kwrwi. Bahana bong thango la kwlai khe. Nobar bai kwlai man ya diba khe. Speed o kwlai man bala. Nasi tin thachuk bwswk kwbangma kwrai kha. Pura mela chajak thachuk bwthai kwrwi kha bo wng saka. Mo khe thachuk khosanai. Jaga, kwbangma asi ko balti pung thaka. Jaga jaga o kotorma kotorma nai bo khak di. Oh, maganang da. Thachuk da bwswk maganang ko. Ai tola tei kwbangma kwlaijak. Ai tola tei kwbangma kwlaijak phunukgani. Kotorma kotorma sida kwlaimani maruk sukhe. Nasidi. Oma. Ei, koyekma khosani tola thangwi. Kotor kotor, je kotor kotor sai, rok kwlaijak. Ha? Bodori. Mode. Nasidi aske nobar bai mar khe kwlai kha pura tukra tukra wng thangkha. Yang rok kwbangma. ये देखिए हमारे बगीचे का आम इतना गिरा है बारिश में। कल बारिश में, मतलब आज भी आया था, कल भी आया। और ये हमारा छोटा सा वाटरफॉल टप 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 करके गिर रहा है और इसे मैं उठा लेती हूँ। इतना ज़्यादा जमा हो गया है, देखो। Bedak borok bainai phaibaikha aske kwbangma pura. Kaham kaham se. Eko kaka thaisuk naphai phaikha sino tini. Eko rung sangkha. Kam kam sai trang. Dalang ni kam kam sai. Basa phatikha. Phatijak thokya si. Moto wngkha kaisa. Sunyata. Wa phatijak mole ngalak tamo khibidi. Nani nang khan nang. Kholai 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 khai ko si. Khai ko mo. Ai phati ai phati ko. Paper to kisa khamu. Gelai thaka. Oh. Markha. Eko sini waterfall naisidi. Sabo visit khaina muchung khlai pai baidi. O saska khlai ta. Watwi aska markha koiphal poito pekhok ling thaka eko. Ang yak sama suya ku. Eko mo khe baisong nogo nai baisong rohornani. Mo khe eng nogo rohornani. Baina phana pajak. Lama rimi. Pudina. Kwkrang kwkrang tongbaikha. Nokni nokhai abo. Tam khaisina. Basui, basui sairjak. Goriani tayari. Mane sujo. Nokha bahai tongkha naisidi. Ayang side o watwi wai tong da. Wah, mar wng tongkha mo. Current phaikha hinwi nai twi ma sargwi man tak current phaikha. Miya the thangmani miya horni simi. Ayang nokha bahai tongkha naisidi. Ai tamo swlano? Ha? Tamo? Mo, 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 kotorma phano kengani kwrwi. He da? Si, wama, bukhuk, bukhuk. Bo, bo kwrwi. Phunuknani bua. Wama yo, pala paikha. Oh ma, naisidi duita colour, khaksa kosom, khaksa kuphur. Eko, nokha saka. Oh ma. Bhai tongkha, nukha. He hai wai tongba. Tamo, sitalamani. Thasuk kwrai unai. O thasuk ses wngnai sinai. Watwi tak poino wai tongkho, continue choli tongjak. Hai phano current phai rwkha. Chwngwi do. Ting, ting. Mobile battery kwrwi. Hi yang tei masa bini phone charge rwjak. Ani khe mas mani yang kho. Tei kaisa jinis phunukha ang nokno. Jotono mo agi chao. Chwrai phuru o swng tep chakhu. Hwnwi ko. Tei sini bagya. Sendre bajlai. Swng agi chwrai o. Gota hwnai. Thentre mwkhwi no le aswk thokjagwi se rasa chaya yang bwchwlwi ni lub bai se tei chalai kugo. Sogwi nai mo khe chalai nani. Motom le motom khe. Tamhinai bini bo kaisa bahai abo motom ta, motom khe sokti khe motom bahai phai. Nwng jor si thangkha khe thangya phano bazar jora phano ma thanai, himwi phano thani ta. Abo bini pampers paitwk di. Huggies. Tini hor kati drop. Khisumo bebak kisi, tai se tini si watwi, watwi jora rogo se current kwrwi, twi bo pai thangjak. Aphuru se khiro hwnkha ba. Mo aswkno pura leta patangjak. Khisumo se kwrwi kha. Battery is khatam. Kisa ton basa 19. Ni phone charge kisa ano nan kaki togoi. Hwnkhe bondo song thanai kha anmo. Saka thendra bwsa jong mai mui chaliya tini. Thasingo khe watui jora watui tam khe tongmani ai nok bisingo. Hwnkhe thasingo khe urum bai chana sutai pekya khe ta khe thendra bwsa jong. No tini ama o rondokni abo tamane? Rondokni manwi humani rok ta. Kasni manwi bwla khe thentwrwi bai mwkhwi bai hukhe kak ta. Mwkhwi bai huya hwnkhe haino pura abo o kwchak kwchak abo sindilwi tong. Kakya. Mwkhwi bai hukhe kago. Bo humani hwnkhe aphuru ang bwchwlwi chana muchung khe khosing narwkmani. Ano ta yogwi tubui chai tongo. बचपन की यादें ताज़ा हो गई इसे खाकर। Baira khe ta phano watwi wai tongkho. Tini sapung watwi bemang thangkha. Oh, Good Night sogor gana. Bai bachwi sok phaikha. Thulai tongnai ben chwrai bai kwnwi abse. Tama bai imang nukha siro imango sida kapmani swlwgwi chasukha sida swlwgma swlwg bwchawi. Tos thangni ya. Yang pen kanai gana. E kur kur kur. E kur kur kur. Phade phade. Sonaya hai khe. Tok khela choli tong yang bachwi bai kwnwi. Ba, winner khano. Oi. Ni ama kora tongo. Wasi sap. Wasi romwi nakha jwkhe. Aw. Makhe. Mar tongo. Oh. Hwnkhe ang tam saba mar hwnse diba. Hai to. Bachwi bwswk ma khe tok romkha, tok romkha norok nukkhuna. Tini sapung watwi bemang ses. Taphon se watwi tem tem kwlai tongkho. Nokha tini pura hamya. Sapung sapung watwi. Srapsa thuan hama bonjo ma thuiya. Yang andala gundala debele andala gundala. Andala gundala o ta tisa paisi di. Marang ta andala andala gundala. Ole ole. Pemper kano jang khe kaham din khe thukan pemper kan muthuna nango. Nai mani. Bole. Bole. Mosam. Mo pura kutung kutung. Mana si coba. Somanya o. Nana da kutung sam rohore ne. Hai pa mosam ya phone se bebak jaga phone se. Bai khumya bwsai bazar ni phirok se. Manwi pai ba manwi pok se thang ya koi pai khe diga bo. Topna ma buya bo no sok pai khe na. Apu suma no ang. Ne sami stuman thati bela ha. Sami kiri kengke. Oh. Mo simi mo pro kutung kutung. Bara tongwi se khlai phal tong nala. Ar khe dogan bara ya, ar bara ta. Dogan bara diba bina ba. Sito bara na ta bo jaga malo ri. Tinin khana tam sana di sini. Holi. Sai tong kho tamo. Tini ang sama ma songma. Samya. Ya ndro. Khe bukan dia dalok khlai songwi charnai. Mui borok. Mui borok. Abo bon dalok khna ko mui borok hinmaya. Mui borok. Labara mui borok wngkha da. Labara mui wngkha phebungan theba khaklo abo. Khaklo. Phebungan the sim da. Mui ya wngro. Abo na abo alada ta. Phebungan the sim. Tabuk khe chwng horni mai mui chai phaikha. Taklai bosorni tamhinai, tini no first muya bai, muya ondro. Muya ondro bai mai chamani thok sukha. Nwng norok bo da taklai bosorni muya chakha. Chakha hwnkhe comment khai sa de ano. Ko tamoni tini se puila first masa ang o bosorni. Hai phano masa phano hai kisa chakha ta. O tamoni ang to Caesar se hinkhe ba kwsarok motokwi phano mano hinkhe aboni bagwi kisa chakha, kwbang chaliya kisa chakha. Hinkhe bisi betal sotorwi kok samaya ang ani chwrai thujak. Hinkhe norok basa basa hai hwno ko tamoni video sound khnaya khnaya hwnwi hinkhe komo haino ani chwrai thujak aboni bagwi bisi sotorni kok samaya. Hinkhe bo khe to mobile thwngwi tongo. Hinkhe amoro tini video bahai wngjakha, kha khaio kaham wngjakha na, ko ang ani jora tei tamoni joto shoot khaima mani nokno ang phunukha. Hinkhe abono bahai wngjakha comment khai sadi. Hinkhe haino hai ta kaisa video o malai lai phirano. Hinkhe ani video no chajagwi tongkhe like, comment, share khaidi. Hinkhe jara subscribe khaya korok subscribe khaidi. Hor kaham jotono no.